Iya, mohon perhatian maju manginangate. Ala dua ulaon sadarion, na tardidi do na pangsiun, jadi pangido hami mak. Gabe berubah ma aturan duduk ni akan na tardidi sudi, na di sebelah, na di jolokon, na yang tardidi mon. Jadi sada dua tolu masa bangku, jadi adong 20 sada halak, berarti pitu bangku ma, pitu hali dua berarti 14 bangku ma pakosok kamu tu pudi amanginang. Ala ina di jolo ama di pudi, ina di jolo ama di pudi. Kira hamu ma 14 bangku ma sia jolo on tu pudi. Mangido tolong majo hami, di hamuna kamanami nanami ruas, asa tapolos majo nasida hudul. Sesuai nomor urut mamang, bere kamu manon nomor urut ni belangko ya rong isi sada dua tolu opat arong isi sudi. Jadi di keluarga Nina Pangsiun di Somma, di hamu manami nanami, di keluarga Napangsiun di sebelah habirang nami omma di tonga-tongaon. Keluarga Napangsiun mar 20 halak, berarti opak bangku sahalak, opak halak sabangku, berarti di pakosong ma 5 bangku tu pudi, sia jolo tu pudi. Mangido tolong majo hami manginang, asa atur sudi.
Rim Mahita Jongjong. Salu nama. Salam amang inang. Ada orang suta mulai parminggota martangyang nahoho mahita di bagas rohat tabi. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 112 ayat sada dohot 2. Hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tod di parbadia, na tumapalangi dohot anoon. Amin. Mangasahon debata say hamonanga do ulu honota. Ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buha siang hari. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni aka bangso ale Tuhan. Edi honok kumaho di tonga-tonga ni aka marga. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauliate marohana mituho. Ala di jauho hami tu pakirimon di hanguluan saleleng nilelengna. Sailehon matodim tu rohanami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akana di banwagi jangi. Pargogoi mahami manaluhon saluhut na naing mga bat hami tu hasonangan.
Sai pagad dahapor siaon, pakirimon dohot pamupuan ni rohanami. Asa monak kami ro di ujungna, laho majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Mari dehita sian buku de nomor 450 ayat sada. Tatangihon mapating di debata, imanata surat di Matius onom ayat 30. Sai jumolo malului hamu harajaon di debata, dohot hati goranna, dungi tabahonon na dosude aka odeng tuhamuna, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata, lahu mangulahon na obar tu patikna. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na obar tu patikni. Amin. Mari dihita sian buku itu nomor 162 ayat sada. Topoti madosata ale amanami jala debata nami na diwanua gijang pargogo na sohatu dosan pardengan bahasa doho jala rodi saleleng leleng na doa sini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ai jok dohami mardosa mardopon ho jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabagi mahata baga-baga taringot Tuhasan ni dosa. Songonod dohata ni Jehovah, nungapola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam, say mulak maho tuau, ay au do si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dihita sian bukin nomor 480 ayat sada.
Igema hatani debata turpu di hari mingguon ima sian Amos 5 ayat 4 onom rak majaha mahita. Ai songonod do hatani Jehovah tu pinopar ni Israel. Lului hamu maau asa mangolu hamu. Rapid dari onom. Lului hamu ma Jehovah asa mangolu hamu. Asa unang dirapok bagas ni si Joseph songon api. Jala sudah dipangan HP ido sahatna. Martua doakan atu manghion hatani debata. Jala na peopsa. Amin. Mari dihita sian bukin nomor 720 sia ayat sada. Tidakon mahaporseotai songon na hinatidakon ni dongata sa porseaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah hido ama pargogona sohatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman itu bunhupun si Maria Nage-bege seto di perbadia ada orang soha bubuhan Ido tuhata Ngatu maun na pernit Di panguhuman ni silatus Namate tarpajal do ibana lihau pinar silang Na tua tuban watoru dong ditanom Na mulak mangolu diari patoluhon Na manai tu surgo Lahud dul tu siamun ni debata Jehovah Amanai pargogo na soha tu dosani Disima ibana paimamulak sogo tu tanoon Manguhumi halat na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halat naong mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Kor ina Selasa.
Tabegi matiting di huriata. Shalom mamangna. Tabegema ting-ting dihita sadarion. Minggu tanggal 10 bulan pitu 2022. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu sadarion ima minggu palimahur dung Trinitatis. Lapatana hatulisa daun ni debata. Topik minggu Yesus mengalului jala paluahon namago. Napaduahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. Yang pertama, selama di lingkungan gereja wajib memakai masker. Yang kedua, sebelum memasuki gereja wajib mencuci tangan di tempat yang tersedia. Napatuluhon, ibadah minggu melalui streaming YouTube. Disiar huriata secara live melalui video streaming di YouTube ibadah pagi 2 dohot arian. Domutusi dipanggil tu ganu purwas na subuh marminggu di gereja alani parsahiton manang nalansia asa marminggu ma dijabu madohoti video streamingi. Na papaton pertangyangan wek di gereja dohot via Zoom meeting. Hari Rabu tanggal 20 Juli 2022 di Patu Pahuriata do pertangyangan wek maringanan di gereja na dihasuhuton ruas atau perhalado wek 5 masuk pukul 20 WIB manang jamualu borngin. Dipangido tua karuas na sobo itu roh tu gereja asama dohoti pertanyaan melalui media Zoom meeting. Palimahon acara paborhaton situan na pensiun dohot padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion di ibadah harian di Patu Pahuriata do acara na parjolo paborhaton inang situan nang pensiun ima inang situa Erbor Silitonga jala tapatu pado pelian amplok tu nasida ima dalata makamulatan pakobayason nasida nasai laon na paduahon padidion nabadia tuaka yana koni ruas toropna 20 sada halak paunapon kegiatan tahun kesehatan HKBP regional sada distrik 22 Riau tahun 2022. Jadwal pertandingan bola voli grup A di hari Minggu sadarion Rama Mereng Mahita di Siamanginang. Na parpudi asaro Mahita mangelon support tu tim poli ni huriata. Na papituhon periodisasi seksi-seksi. Hobartu periodisasi aka seksi-seksi dohot panitia pembangunan ni huriata sialani hubangi dohai matu ganup dewan asa dipatu pamarapo pemilihan asa tapatu pahuriata pelantikan dia ka pengurus ni periode ne baru tu bulan Agustus 2022. Pawaluhon pelian amplop di hari Minggu tanggal 24 Juli 2022 di Patu Pahuriata do mar pelian amplop di permingguan harian ima dalata manepagi pembangunan HKBP Seisibam Resort Sukajadi Jalan Nasida do manguluhon di permingguan ini asa pata pasahat matupak tu di bagas las niroha. Na pasiahon ruas napida. Mulai Minggu saderon piduh riyama na parjolo keluarga amang Robinson Simajutak inang Purnama Sari Boris Manukalit dohot 2 halak anak konasida pidahuria tuha GKPI Jalan Perjuangan Tolu wilayah Medan salelongon nasida maringanan dewek sada. Na paduahon keluarga amang Rudi Hartono Siahan inang Happy Bungaria Borbakpahan dohot sada yanak konasida pidahuria tu HKBP Seisibam Resort Sukasadin salelengon nasida maringanan diwek 10 pasapuluhon selamat ulang tahun HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamu ruas nuriata nang naso ruas dope nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan Mamuka siat tanggal 10 sada sahat tanggal 17 Juli 2022 hari sadarion. Hatani dibata tu nomor ulang tahun mandok meliate mahamu siala saluhutna aido dipangido dibata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Sada Tesalonik 5 ayat 10.
Pasa pulusadahon hata moliate. Pasa ato ni huriata do moliate tu sude ruas ni huria nang naso ruas dope naung pasa aton pilihan sigano minggu pilihan pertengahan keluarga perpuluhan do hamoliateon songoni nang pilihan tahun molarong ke keliruan manang na orang jelas di titingon boleh mah langsung dihubungi di situ awek di konsistori songoni mah dihita tinting sadarion Tuhan Yesus memberkati. Tabigi makor sian punguan kor Immanuel.
Tabegima kor sian punguan kor estomihi.
Mari dihita sian buku itu nomor 325 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe jamita di mingguta sadarion imana dienet sian Evangelium Lukas bindu 10 sia ayat sada sahatu ayat 10. Lukas 10 sia ayat sada sahatu ayat 10 songonoma didok disi. Si Sakeus dungi dibongoti laos dibolus ibana mahuta Jeriko. Jadi adong madisi sahalak induk ni akka si jalobeo namargoar Sakeus namorado ibana. Dipangido rohana naing idaonna rupa ni Yesus. Alai dang tarbahesa siala natoropi ai pardaging namet-met ibana. Gabe marlojong ibana tujolo dipanaik mahau gala-gala sada anggiat di ida ibana ai ido dalan si bolusonna. Dung sahat tu si mamereng ma Yesus tugijang laos ninama mandok ibana. O Sakeus hatop maho mijur ai ikon sorang au tuja bumi sadarion. Jadi hatop ma ibana mijur las rohana manjakon Yesus. Marnidai marungut-ungut manasida sude mandok na sorang do ibana hape tuhalak si pardosa. Gabe Roma si Sakeus didokma tutuhani. Dala ia adong na huangati siopat lopit ma hupaulak. Jadi didok Yesus ma tu ibana dapotan tua do pangisi ni jabuon sadarion ai pinopar ni si Abraham do nang ibana ai narodo anak ni colmai mangalului jala paluahon namago olat nido sahatna. Hamuna nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus molo duk kucahami nakin turpuk jami tahun ima nama naringoti saring taringot tu sahalak namargoar si Sakeus. Dia mana tubuh di bagasan roha dot pikirata amanginang ra sarupa dohita gabe taingot mara barita taringot tu si Sakeuson uju di baritahon aka guru sikola mingguta tu hitahian. Alana barita taringot tu si Sakeus mamukasian sikola minggu pe nungasada barita na pinasahat ni aka guru sikola minggu tu aka danak sikola minggu ni huriani Tuhan. Ahado huroa keistimewaan sian sahalak si Sakeuson ubaen nagabe di barita konon
sian sikola minggu pehita nunga di pasahat. Gak bisa ada jamita di tonga-tonga ni ngolu ha porseo ni ha kristenota. Amang inang di bagasan minggu sadarion molotung pe ujui tiki di sikola minggu do hita manangi konon. Jalaboi dapat taingot ahanani dok ni guru sikola minggu ta alai minggu sadarion naeng do dipaingot hita muse. Molotung pe kita ditogikon bernostalgia marningot barita si Sakeuson alai di minggu sadarion marhite-hite na bernostalgia kita adong do naeng takas idaota dinalam martamba umurta lamtang mahapor seota naeng takas mahita laho mangihuton barita si Sakeuson dohot mamutihi dia do nanaeng pinasahat ni debata tuhita. Si Sakeus sahalak namora jala induk ni aka si jalo beo. Induk ni aka si jalo beo. Dada holan si jalo beo ibana. Alai ibana do induk ni si jalo beo. Di partikiani aka halakon mangula tu pemerintahan Rom do. Jaladang margaji nasida. Molotung boy mamora pe aka si jalo beo hati hai. Ima ala memang dilekon do kebebasan tu nasida laho manjalo beoi memungut cukai hombar tulomoni roha nasida alai adong do persenanna si pasahatonna tu pemerintahan Rom molo di jalo nasida misalnya 100.000 pasahaton nasida ma 40.000 tu pemerintahan Rom ono 10.000 nai tu nasida pribadi mai ido ubain mamora ibana mamora akasi jalo beo hati hai apalagi ibana do induk ni si jalo beoi namora si tutudo si Sakeus sahalak namora di bagasan turpukon manangikon barita taringot tu Kristus jaladi dok dipangido rohana neng idaonna rupani Jesusi dipangido rohana ala dipangido rohana do amang inang lau marnida rupani Kristusi berusaha do si Sakeus asa sahat na pinangido ni rohanai hape torop ni jol mahati hai mabain ibana dang boy langsung marnida rupani Kristus ido ubain didok di bagasan turpukon gabe dipanaik ibana mahau gala-gala sada usaha ni si Sakeus asabui na pinangido ni rohanai saud marnida rupani Kristus naik do ibana tuhau gala-gala alania ha ala songona wodo jepek ni si Sakeus dang tarbain ibana be mangalo na toropi asabui idaonna rupani Kristus di usahon ibana do dibain ibana do usaha semaksimal mungkin asa sahat na dipangido rohanai lau marnida rupani Kristusi jalan nakok do ibana tuhau gala-galai alai idaotama marhite-hite turpukon songo dia do Tuhan Yesus marnida ibana na dihau gala-galai di ida Yesus ma jala didok ma tu ibana o Sakeus hatop maho mijur ai ikon sorang au tu jabumi sadarion amang inang molo sahat do na pinangi do ni roha sahat do na pinarsita ni roha pasti do ikon marlas ni roha hita las ni roha mana masa di si Sakeus anggosian torop ni aka jolma di hati hai jaladao utibo aka colmai martimbakon si Sakeus
naso memungkinkan do ibana marnida rupani Kristus. Alai songo nahudok kami nakin berusaha do ibana asa sangat tuna pinar sitani rohanai manaik ibana tu hau gala-gala. HP dang holan marnida rupani Kristus sahat na pinangi do ni rohana lobi siani. Didok Yesus do naing sorang Yesus dijabuni si Sakeus di ari sadari i. Sugarina gabe si Sakeus mahita boama las ni rohat tadi si lobi sian nata hirim, lobi sian nata pangido, lobi nasian di rohat tai gabe dapot hita. Pasti do las ni roha bolon masa disi. Marlas ni roha do si Sakeus lau manjakon Kristus sorang di jabuna. Alai adong do na marungutungut taringot tusi. Ima akan natoropi aka bangso Yahudi dohot akan natoropi nasoboi terjalo rohana sida ikon sorang Kristus tujabuni si Sakeus ala niaha ala di tonga-tonga ni bangso Yahudi molo adong sian tonga-tonga bangso nasida mangula gabe si jalobeo tu halak rom didok doi pengkhianat jala halak na mengkhianati bangsona ima pardosa do di nasida pardosa godang deh. Ido didok rohani natoropi ikon tu jabuni pardosa ima sorang Kristusi. Omay do rohana sida alam merasa nasida si Sakeusi pardosa deh dang layak ibana molo ikon sorang Kristus tu jabuna dang diperhitungkan ibana gabe halak na ikon bagasna inganan ni Kristus. Ido ubay marungutungut akan natoropi marungutungut nasida marnidai alay tabereng maamang inang anggo natoropi marungutungut ala ni pardosahon ni si Sakeus alay anggo si Sakeus macai las rohana manjakon Kristus jala halalas ni rohanai manjakon Kristusi di patuduhon ibana do sian carana lau patuduhon hinabalga nilas ni rohana dohot patuduhon habalgao ni rohana lau marhamu baon didok ibana do diturpukon olo Tuhan satongani aka artakima hulehon tunapogos jala ia adong naku angati siopat lopit ma hupaula. Sadahal na luar biasa sian si jalobeo nama buat dengan luar biasa besarnya bunga-bunga pajak macai torbang do beo na cinalona alai di patudon ibana do na disadari ibana doi sada kesalahan na disadari ibana doi sada hadosaon na disadari ibana doi membutuhkan hamu baon. Ido umbaen didok si Sakeus diturpukon tu Tuhan Yesus naradedo ibana mangaleon satonga artana tunapogos jala molotung adong na diangati ibana siopat lopit ma paulak konna disomma lam di paandar Kristus taringot tu harorona tu portibion didok Kristus do di ayat 10 jala odo nagabe topik ni mingguta ay narodo anak dijolmai mangalului jala paluahon namago di paandar Kristus ma harorona ima mangalului jala paluahon namago marhite-hite peristiwa hamubaon ni si Sakeusi hamuna amanami inanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan partikianon, barita taringot tu si Sakeuson,
adong piga-piga hal neng idauta amang inang. Na parjolo boy jadi do au nang hamu songon jolma na torop na adong diturpukon. Ima akahalak na holan marnida hasalaan dohot dosani donganna. Akahalak na sorade manjakon donganna molotung marsala asa marhamu baon. Boy sa jodo au nang hamu gabe halak napis matana marnida halak na marsala ala didok rohatta umbadiaan hita sian ibana sitongan hita sian ibana tigor tikos hita martimbakon ibana gabe madabu mahita tu pangalako manguhumi dongan boidoi masa boidoi Jepang di pangalahokku nang di pangalahomuna hatan ni Tuhanon neng paingotok kita manang nasongo dia pedenggan ni pangalahotta ture ni pambahenatta sitong ni hatatta dohot pakkatayota alai dangadong huwasotta lau manguhumi dongata namar dosa manang namar salah dang berhak kita disi alaniaha manang songo dia pe ture ni akapambahenan dot sitong ni akapakatayota ikon ingototta doon toktong amang inang dangadong nanggosada siya kita naso mardosa sudido kita pardosa. Tidak ada satupun manusia yang sempurna emma ingototta unang gabe panguhumi hita maradopon dongata unang gabe hita manguhumi dongata alani pangalahona na humurang ala na au nang hamupe dang malua sian aka hahurangani satiri adong doi sude di hita ganu oman neng parjolo neng parsiajarata sian peristiwa ni sisa keuson napaduahon amang inang ganup hita akan narotu bagas joro ni Tuhanon ima akan naporsea di Kristus dohonot tado nga sorang Kristus di bagasan rohata nga sorang Kristus di bagasan keluargata nga sorang Kristus di jabutta nang sadia liling no maragam deh maragam seorang Kristus di ngulut tahun hombar tu aka umur tabe barangkali mulai hamek meton mulai dibuan tu pandidion songonan naing pinatupan ni huria tu aka ianakon ni huria tahun mulai dibuan tu pandidion patuduhon nong seorang do Kristus di bagasan ibana pe seorang ma di bagasan Kristus alaidang tertutup kemungkinan adong dora siak kita deba haporseona na asing hian alai dung sekian puluh tahun, dung sekian belas tahun, gabe mananda di Kristus, seorang ma Kristus di bagasan ngoluna. Nagabe sukun-sukun, songon dia do responta, patuduhon lasni rohata ala nunga seorang Kristusi di bagasak kita. Molo si Sakeus jelas do, seorang Kristus di Jabuna. Di patudoni bana do dada holan mandok las rohaku roho Tuhan di jabuku dada holan mandok porsea maau tuho Tuhan daun alai di patuduhon ibana do hamu baon ni roha dungi di patuduhon ibana do marhite-hite pangulaonna manang pambahenanna gabe di boto ibana ma sian halak na holan mancalo hian sian aka masyarakati sian aka natoropi gabe halak narade laho mabagihon na adong di ibana tu aka napogosi sian halak na holan mangangati aka artani halak gabe halak narade paulakon gariada lobi sian na diangati ibana
Di patuduhon ibana do hamu baoni. Hamunana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Molo hudok kami nakin naung sadia liling do sorang Kristus di bagasan rohata, di bagasan ngoluta. Naung sadia liling do kita gabe halak na mandok porsea di Kristusi. Ahama amang inang naung tapatuduhon. Na pasti dak kita mamilit ibana. Ibana do na mamilit kita. Ahado na pinangido ni debata siya kita. Lau patuduhon na takas do hita manjakon haroroni ibana di bagasan ngoluta. Di pangido ibana do tu hita hamubaon ni roha. Molo hudok kami nakin sude do hita marhahurangan maragam do akahado saon natapatupa di bagasan akang ngolutaon di pangido debatasian hatanaon molo nunga tajakon Kristusi marhamubaon matok kita. Unang lalap di pangalahon na robi, unang lalap di pangalahon na mangukumi dongan, unang lalap mangulahon akaragam dosa alay marhamu baon ma. Unang halak na toktong holan ripe majalo alay ikon rade ma gabe halak narade mangalekon. Unang gabe halak na holan mamikirkon dohot pamora-morakon dirina alay narade ma gabe halak na mamikirkon narikot di dongan dohot mangalekon pangurupion di akka na makarikoton. Odo na pinangido ni debata siak kita. Dipilit ibana do aw nang hamu asa gabe halak na porsea na mangulakon hatanaon. Haboyota dang sadia amanginang asa tarbaik kita mangulahoni. Alay haradeota do na dipangido debata. Radedo kita mangalusi, mangulakon, pamiliton nai, songon halak na porsia tu ibana. Radedo hita, lau patupahon, songon na pinangido ni hatanai siap kita. Haradeon odo na dipangido debata, songon haradeon ni si Sakeus, manjakon Kristusi, dungi haradeon na mangoloi parsuruon ni debata di bagasan ngoluna. Odo naing ulahonota haradeyon sian hadiriota na memang takas do taboto dangadong nanggosada siya kita nasikop di bagasan akaganup parnguluata. Semua kita memiliki kekurangan. Alay molo radido kita gabe dipatau debatado kita lago mangoloi panjuon na mandok na yung sorang ibana di bagasan nguluta. Oma na yung idaota. Jalayaki doaw. Tarnumobi sadarion di inang situa boru silitonga. Dipilit Kristus dohamu. Gabe pangula huria di tonga-tonga huria ni Tuhaning. Jaladang sada partikian na jepek inang 26 tahun mahamu gabe sahalak situa di tonga-tonga kuria ni Tuhan. Molosian haboyom muna yaki doau dang tolap gogo muna inang. Di bagasan partikian 26 tahun songon sahalak ina di tonga-tonga keluarga masagigon tugas tanggung jawabi nang songoni di tonga-tonga ni kuria gabe sahalak parhaladona. Alay haradeo muna di 26 tahunon mangoloi parsuruon ni Kristusi gabi iba na patawok kamu mangulakoni imasi halasom muinang nang amang gabi boy sahat hamu di partikian sadarion dakuboto songo dia pakilalaan ni akaparhala doon saluhutna alay anggo pakilala aku molonunga hupaborat sahalak parhalado na pensiun torina rohakku do langsung tutuhani Tuhan sahat do naeng au tu partikian songonon ido suku-suku kuno balga di Tuhani nioluan do parsuruon ni Tuhani alay belum tentu boi sahat tu ujungna
nioluan do mandok Kristusi neng sorang ibana di bagasan diri niba ale bolum tetu boy sahat tu partikian di ujungna halasom mai inang halasom maamang boy hamu sahat tu panjowoni sampai dengan titik penghabisan hari ini songon sahalak pangulani huriani Tuhani sahalinari tongdo dohono nami dang alani haboyom muna alai alani hara deom muna do mangoloi pamilito ni Tukani mangoloi panjowonna mangoloi parsuruonna ido ubaen tarulahok kamu ulaon pakobasion di 26 tahun di tonga-tonga huriani Tukani sayang giat manian saluhut na kita natakas dipilit dijo disuruh debata ikon rade mahita songon si Sakeus memiliki haunduhon laho mangului Kristusi amang inang nang hamu nah hinaholongan di bagasan Yesus Kristus saluhutna sadarion di jo Yesus dotu hita naing sorang ibana di bagasan ngolutta bohado hita mangalusion bohado hita mangulahonon radedo hita songon si Sakeus manang dohonot tamatu Tuhani paimajo Tuhan adong partikian muse sotung habis tikina HP salpuma sude dang adong be partikian di hita alani i bican adong do be partikian naing Roma Kristus naing sorang maibana di bagasan akka parnguluatta tahangoluhon ma tapatuduhon ma akahamu baon ni rohatta gabe halak natakasma maka holongi debata dohot maka holongi dongan jolma sian aka pambahenan nature di aka ganup ngoluta amin martang yang mahita puji-pujian gok hamauleate ondo Tuhan disombaon rohanami tuhong didenggani basam nang asini rohami na mga leon partikian di hami di minggu sadarion boy hami marlas ni roha Tuhan roh tu bagas joromon marsomba tu adupanmu marhite-hite parminggon namion tarlumobi marsiajar hami sian hatami ali Tuhan dipatuduhok kodo tu hami aka pangalako naikon si pasidingon nami sian ngulu namion dot aka pangalako nature naikon si ulakonon nami atong pargugui hami ajari hami Tuhan ay aka pardosa do hami saluhutna alai harorom mangalului hami dot paluahok kami ido nama baik kami Tuhan boy mangulu dope satu partikianon tarlumobi boy dope hami Tuhan mangulahon aka ulaon nahumbar tulomone roham dang tuk gogo nami aliamang molosian hadirion nami alai pos rohanami molohodo toktong narapon dohot hami tarbaik kami ma Tuhan lau mangulahon nahumbar tulomone rohami tarbaik kami mamangoloi panjawammu dohot parsuruammu di tonga-tonga ni ganup ngolunami marsada-sada ali Tuhan pardenggan basa mian maho di bagasak kami jalah hami di bagasak ko asa ngolunamion gabe ngolu nahombar tulomone roham nang di bagasan minggu sadarion marlas ni rohado huriamon Tuhan dinaboi aka amanami inanami ruas ni huriam mambuan aka yana kon nasida tu pandidion na badia homa Tuhan na mangaleon gogo hahipason gajang niumur nang bisuk tu aka amanami inanamion lau pagodang godakon aka ianakon na pinalumehon mutu nasida lau mangajari aka ianakon nasidai gabe aka ianakon na biar mida Jahoba asa dimemehon nasida ma hata ni debata di tonga-tonga keluarga di tonga-tonga bagas nasida gabe jupang ma aka ianakon nasidai gabe aka ianakon Kristen natutu biar mida Jahoba huhalasok kami donang di minggu sadarion Tuhan dinaboy hami marlas ni roha lao pabor haton sahalak parhaladomi ima inang situa nami inang sintua erborusili tonga nunga memasuki masa purna bakti masa pensiun nasida sian pangulaon nasida songon sahalak situa di huriami Tuhan
pandongan niom mudo na toktong rapon dohot inanamion nang amanami na mendampingi nasida di tonga-tonga ulaon ni kuriaon alani i Tuhan las marohana sida toktong lehon Tuhan hahipason nang gajang ni umur di inanamion rapon dohot amanami mandalani masa pensiun nasida songon pangulani huriami pos dorohanami Tuhan aka ulaon na ulina denggan pe na dihobasi nasida di tonga-tonga ni kuriam toktong may gabehot jalamar parbue di tonga-tonga ngolu ni aka ruas ni kuriami atong asima roham sude ulaon ni kuriam di pasahat tami matuko asa komandongan ni hami di aka ulaon na maragam di bagasan saminggu na nengro asa Tuhan Jakoba ma napa tauhok kami saluhutna lau mangulahoni gabe hombar tulomoni rohami atong asima roham dihami sahat tuhomaton dinang pamatang nami Tuhan mana-mana ngihon tangiang pangiduan nami jalan lehon tuhami hombar tulomoni rohami di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Marinde mahita jala tapapungu mapeliata. Oh
saat mahita tu ulaon pandidion di tonga-tonga ni huriata taparadema rohata marende mahita sian bukuende nomor 147 ayat sada. Di Banua Gijang narodo hami tu jolo mamboan akadak danakon saya si maroham jalo manasida gabe anakonmu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangeai hangoluan sogot mar hite Tuhan Yesus Kristus amen. Pinangi doma tu akan natoras na mambuan ianakon na tardidi asa jongjong mahamu di inganan muna. Atong hamu akadongan na mamboan dak danak si didionon tangion hamu mahatan ni Tuhan Yesus lao mahamu tu liat portibion ninna mandok akasi seana podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dot anak doton di parbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu jala ingot ma sai donganok kudo hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasianganon manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai na so porsea hona uhum sugut tangion hamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus adong ma akan na mamboan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasisean naima na mamboani jadi dung diida Tuhan Yesusi sogoma rohana didokma loas hamuma akadak danaki rotuau unang orai hamu nasida aidiaka si songonido harajaoni debata natutudo nahudokon tuhamu manang isepe anggo sosongon dak danak ibana manjalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul ma akadak danaki dia pehon matanganna tu nasida mamasu nasida atong hatindako kamu ma jolo hapor seaotai rapma hamu mandok.
Atong alusi hamuma hata nahusuk kunon. Dipangido hamu noaeng didion akadak danakon tu bagasan ni nahina porseo muna. Beha naulo dohamu mamodai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata. Naulo dohamu marsuru nasida tu gareja doho tu perguruan ni kuria protestan asa gabe ruas nama ngolu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite pandidion nabadiai hundul mahamu. Marende mahita sian bukuende nomor 146 ayat sada mangarade mahamu sasa keluarga roh 7. Arsenio Afdiel Maruli Silalahi. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni liling na. Amin. Ale Bramantio Aldebaran Lewis. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni liling na. Amin. Ale Klauri Clarissa Putri Naibaho. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni liling na. Amin. Ale Daniel Lumban Gaul. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni liling na. Amin. Ale Gabriela Simanjuntak. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni liling na. Amin. Maju iya. Ale Iza Marcelo Tambunan. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus.
do tu bagasan guarniton di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajoni debata rodi saleling ni lelekna. Amin. Iya. Alejandrico Immanuel Simanjuntak. Hudidi maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saleling ni lilingna. Amin. Baringkan aja. Ale Jason Pargogoan Sinaga. Hudidi maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dia bobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Luis Bonatua Kutapea. Hudidi maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dia babongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saleling ni lilingna. Amin. Ale Lukas Batara Halomoan Hutagalung. Hudidi maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saleling ni lilingna. Amin. Ale Miguel Deo Mores Samosir. Hudidi maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tundi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dia babongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin. Agak ke sini ya. Ale Nikeisa Eleanor Lumbantoruan. Hudidi maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin. Maju ya. Alevania Felicia Sianturi. Hudidi maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Tobias Ebenezer Manurung. Hudidi maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin.
Saya diramoti Tuhan debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni lilingna. Amin. Ale Ruth Jenita Raja Guguk. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni lilingna. Amin. Yang mana duluan, Mang? Turunkan dulu satu inang, Amang, biar bisa ini inang baringkan. Baringkanlah inang, baringkan kepalanya. Iya. Udah kemari. Kemari. Maju inang, maju. Maju inang. Ale Francisca Jalo Simamora. Udi di mau tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Saya diramoti debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni lilingna. Amin. Ale Frisilia Dame Simamora. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Saya diramoti di bata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni lilingna. Amin. Gak usah, gendong Amang, masih bisa itu. Inang yang menggendong, inang yang menggendong. Ale Adelia Wisela Tumanggor. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Saya diramoti debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni lilingna. Amin. Ale Natalia Tumanggor. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Saya diramoti debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni lilingna. Amin. Ale Natania Tumanggor. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Saya diramoti debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni lilingna. Amin. Oh, satu lagi ya, Mang. Ale Kerin Sihol Marito Situmorang. Udi di maho tu bagasan guarni debata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni tondi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni lilingna. Amin.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasatami akada danakon tuho. Jala dijakon hodo nasida gabe anakonmu markite hite pandidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean dihanguluan nasaleleng ni lelengna. Asi marohamdo dia kanatoras ni dak danakon. Saya pargogoi jala ajari manasida manugu-nugu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli dia ka artani harajaonmu. Amin. Sonari sahat maita tu ulaon paborhaton inang sintuata na pensiun sian tonga-tonga ni huriat tahun marende mahita sian bukuende nomor 470 sada ayat sada sahat tu 2. Huriani Tuhata di bagasan Yesus Kristus,
Gok mati kina di hari Minggu sadarion, pabor hatot tama pensiun, inang situa Rosdiati Rumawan Silitonga, rap dohot keluarga, sian HKBP Rajawali, Resort Rajawalion. Ala bohona di hari Selasa, 7 Juni 2022, gok umur nasida onom 55 tahun. Hombar tu aturan dot peraturan ni HKBP tahun 2002, pensiun masih tua dung marumur ono 55 tahun. Puji-pujian mardongan hasangapon mata pasahat tu debata Jakuba. Mauliate mata pasahat tu inang situa Rosdiati Rumawan Silitonga dohot keluarga. Siala pakobasion nasida nasalelengon di Kuriata Rajawali, Resort Rajawalion. Marsangap madebata, markite pakobasion nasida nasailaon. Jalalam taruli pasu-pasu dok lasni rohama kuriana. Namar pardomuan tu situa pensiun tabegema isini surat keputusan sian kuriata dohot barita pangulaon najinahahon ni parhalado resort ni kuriata. Salam mamanginang. Tabigi majolo surat keputusan sian huriata tu inang situa Boru Silitonga. Surat keputusan pensiun penatua nomor 040 garis miring D 22 garis miring SKPP garis miring 7 garis miring 2022. Preses Huria Kristen Batak Protestan Manang HKBP Distrik 22 Riau, berkedudukan di Jalan Hang Tuah nomor 36 Pekanbaru, menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam peraturan HKBP 2002 tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Situa Rosdiati Rumawan Silitonga, tanggal lahir tanggal 7 Juni 1957, penakbisan tanggal 21 April 1996, pensiun tanggal 17 Juli 2022, penatua HKBP Resort Rajawali Distrik 22 Riau dan telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 14 Juli 2022, Huria Kristen Batak Protestan Preses HKBP Distrik 22 Riau, Pandita Hatus Hutapea STH MM, ditandatangani dan disestempel. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan 1, Pendeta Resort HKBP Resort Rajawali. Yang kedua, Parhalado HKBP Rajawali. Yang ketiga, Pertinggal. Soni surat keputusan di ala inang situa Boru Silitonga. Tabiki majolo manang biodata pelayanan ni ala inang situa Boru Silitonga di Huriata. Parjolo nama situa Rosdiati Rumawan Boru Silitonga. Tempat dan tanggal lahir Takengon Aceh
tanggal 7 Juni 1957. Paduahon, pada bulan Januari 1996 Lerling di HKBP Sumbersari, Resort HKBP Pekanbaru Kota. Patoluhon, pada Minggu 21 April 1996 ditakbiskan menjadi Penatua atau Sintua HKBP Sumbersari, Resort HKBP Pekanbaru Kota. Yang keempat, pada tahun 2001 Inang ini terpilih menjadi Ketua Dewan Koinonia. Yang kelima, pada tahun 2003 sebagai Bendahara Pesta Peresmian Resort HKBP Sumbersari. Yang keenam, pada tahun 2003 terpilih menjadi Sintua KPP Distrik 22 Riau. Pada waktu itu Preses Pandita Marudut Tapkubulun STH. Yang ketujuh, pada tahun 2004 sebagai peserta Sinode Distrik 22 Riau. Yang kedelapan, pada tahun 2004 peserta Sinode Gudang HKBP di Piaraja Tarutung, pemilihan Pandita Bonar Napitupulu STH sebagai pengurus. Yang kesembilan, pada tahun 2012 terpilih menjadi para tahun di HKBP Resort Sumbersari. Yang ke-10, pada tahun 2013 pindah rumah ke Jalan Cipta Karya nomor 51 Panam, tetapi masih melayani di HKBP Sumbersari, Resort Sumbersari. Karena merasa cukup jauh dari Cipta Karya ke HKBP Sumbersari untuk mengikuti sermon dan pelayanan, maka mereka memutuskan untuk pindah di tahun 2013. Mereka pindah huria ke HKBP Raja Wali Resort Pajar. Ada surat pindah dari HKBP Sumbersari, Resort Sumbersari. Yang ke-11, pada Januari 2014 datang rombongan dari HKBP Raja Wali Pandita Ratna Buru Pardede STH dan para parhalado bertahun baru ke rumah, meminta kesediaan mereka untuk meneruskan pelayanan di HKBP Raja Wali. Pada tanggal 15 Oktober 2017 beliau menjadi Bestur Sekretaris dan Bendahara HKBP Resort Raja Wali. Yang ke-13, selama 26 tahun pelayanan di HKBP terdiri dari 18 tahun melayani di HKBP Sumbersari Resort Sumbersari, 8 tahun melayani di HKBP Raja Wali Resort Raja Wali. Demikianlah sebagai surat geodata pelayanan Inang Pekanbaru 15 Juli 2022, Situa Rosjati R. Boru Silitonga, ditandatangani Sonima Saatna. Salam mulate madihita. Hamudongan nami parhalado Sintua Rosdiati Rumawan Silitonga. Pembartu aturan do peraturan Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digo hamu panjowon nasahat tuhamu marhobas di Huriata. Namandok mauliate do Huriaon tutuhatta napatawok kamu marhobas hombar tutohonan nasahat tuhamu. Nunga digohi hamu panguloyon hombar tutohonani marhobas mambaritaon hatani Tuhani di pasat hamu do dohot hatutuguni haporseaoni akka nahino basamuna martangiang mahita ale debatan nami nagok asi do holong ni roha narodo hami tu adopanmu lau pasahaton hamaulaton ni roha nami siala pangurupyommu di naposomon salilingon di pararhodo ibana lau makobasi kuriami saibaen maramos parbueni pakobasyon nasida nasalilingon patogu aporseaon nang pakirimon ni ruas ni kuriam tuhanguluan nasaliling ni lilingna mambuka sadarion pensiun mana posomon sian ulaoni sai ramoti maina namion jala pasu-pasu mangoluna dohot sude keluarga tungpe marujung pangulaon nasida di ulaon hapar haladoon alai anggo asini roham sai nakot doiro di saliling ni lilingna lamanok tong malas ni roha nasida jala pahipas mapa matangna lau mandai hinauli ni tiki pensiun songon jolma namar pakilalaan marroha jala namar tondi hombar tulomoni roham
pasu-pasu manang keluarga dohot si solhot nasida asarap mangolopon jalamaka mau liatekon pasu-pasu na cinalo nasida sian ho akub nii marpamuati maroham dinasa hagaleon dohot hawurangan ni dongan namion dinasa pangulaon dok pakobasion na sailaon saise samai ala ni holong ni roham pinuji maho ale debata di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Raja ni Huria rodi saliling-lilingna. Amin. Marende mahita. Huria HKBP Rajawali Resort Rajawali au Pandita HKBP Resort Rajawali Raponsa Rosdiati Rumawan Silitonga membongoti masa pensiun manang purna bakti sian hasituaon di Huria Kristen Batak Protestan Rajawali Resort Rajawalion sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama dot parsaorani ton di parbadia mahamu mandalani masa pensiun nabi nasabasaon ni tuhatta tuhamu rap dohot keluarga di pasu-pasu tuhatta Yesus Kristus raja ni Huriaima pakobasyo muna nasalelengon jala di ramoti mahamu diaka ari-ari ni ngolumuna jala di parohai mahamu mambilang-bilangi huhud mandai hina ulini tiki pensiunon diaka ari-ari nanaeng si dalana muna dope tutiki naroon. Amin. Sonari pinasahat ma partikian tuaka dongan parhalado nang parartaon lao pasahaton cendramata sian huriat taon tu inang situatana pensiun. Ya. Salom madihita salut na manginang. Salum. Maulate madituhatta maulate dihita salut na tarlumobi ma disadarion di paluasi tapa Jepang ima ditiki napaborhaton sada situasian situa inang boru Silitonga. Ubah ini amang inang pangiduan nami parhalado tusudehi taruas asa tatangyakoma nasida madalani di masa pensiun sian huriata asa ditabai tuhata aka umur nagajang dohot hahi pasod di nasida sude keluarga dong
pasiun sian na melayani tu huria HKBP Raja Walion selama na melayani di huria HKBP Raja Wali molotu ngadong inang amang naso pas di rohani hita salu na ruas ba saluhu nai mapokamuma tu inang situa Silitonga tatang yakom manasida tujulan nyarion di bagasan ipason dohot di bagasan las niroha madalani di masa pensiun sian huriata botima tuhita saluhuna mauliate mak. Jadi di hamu inang situa Borusilitonga dok keluarga amang si majutak dison sian huriata dina tulus sahat diulahon inang Borusilitonga tohonan nai saat tuna pasiun. Jadi ope kenang-kenangan nasian huriata don ubay ni lasma rohani inang majalo jalatang tangyang nami anggiak matong tujulan nyarion lam di bagasan hai pason inang doh dilihat tuhat tagajang ni umur asabudo pehita pacupang di huriaton di bagasan lasin di roha tarlumobima dina mamuji hamuliaon ni tuhatai molotunga dong amang inang tarlumobima di inang Borusilitonga di Bangulaota tarlumobi pakatayota do dia ka na tarbayan sala sian hami parhalado suang songonin ang siya ruas mangido mahami mapok kamu masalut nai asay tuata ma tongtong na madongan iham na tujulan nyarion sude keluarga doho pinopar muna songoni mahata na boy pasaton namin ang mauliate ma di tuata mauliate di hita saluh na butima. Iya, di situ aja. Jadi songoni masian hami inang molotung adong dopenod di ramatama ma ta tabayak ka pakateota hatana ulina dengkan botima sian hami. Sonari pinasahat ma tu inang sintuana pensiun dohot sini kalau enggak enak. Disam enak disam. Disam enak. Salam Horasma dihita kepada yang saya hormati Inang Pendeta Resort dan Amang Pendeta Inang Pendeta full timer doh Bible Pro
dan semua parhalado ama dohot parhalado ina nahu haholongi ami mauliate ma diamang do dinang nunga tutu di bagasan lasni roha hita khususna au sendiri ima namanjalo paborhaton pengsiun apala ditikion dihamuna amanami padita inanami padita resort nang aka amang inang sintua nami molo tungadong kekurangan nami di saleleng pelayanan hita mohon dimaafkan ba sai ditangi hotu hatama akatang yakta dilehon ganjang ni umur diau nang dohot amata nang sude keluarga asi rohani Tuhan basai sehat mahami asa boy hita bergabung di bagas joron di nalau mamuji dohot pasangapon tuhata buti majodohon nami tu aka amang nami dohot ina nami sintua yang kami sayangi Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan. Bapak Ibu, selama pelayanan saya di Huria ini saya merasa banyak yang tidak menyenangkan hati Bapak Ibu. Dengan rendah hati saya memohon dimaafkan. Marilah kita saling berdoa agar kita selalu diberi kesehatan dan diberi kesehatian di dalam mengembangkan gereja kita HKBP Raja Wali. Mohon maaf atas semua kekurangan saya selama pelayanan saya. Botima Mauliate. Shalom, mulai atema dituhatta, apalagi pasom di ujung ni pakobasion ni situa borisini tonga di tonga ni Huria Raja Wali, Rasos Raja Wali, aupe si pardo dau jojong di depan muna, makalasun makamulai tihon saluhut. Hinauli hinadenggan pambahan di bata ay boy diula inanami makubasyon na tohonan na maburju soni aka pangula fungsional perhalado aka punguan ama inasyalasa Kamis Emmanuel na posobulong Rodi sudah tahe akan tua-tua mangasi tua-tua ni gereja HKBP Raja Wali. Dohot aka dongan ruas sesaluhut luat di Raja Wali na di Pakabaron. Muliate songon na hudok parjolo naking boy hudongani hipasin na nemyon sahat tu ujung ni pakubasyon na diulat tohonan ni. Kalau itu pesongoni amang inang lumubi na nami padita resort na mangulun huriyaw naksonya kapadita fungsional. Hata na madok, bahat ni na mardal, bahat mamering. Bahat makatay tu bahat duhurang nga. Songoni doy na nami yung 26 tama mangula. Ito nga ni huriya ni tuhata, HKBP na bulo ni. Totu dang buhi diguki mana na pinarbagan niya kahuriyay parhalado ng ruaspe dihagalyon na dihahurangan na diyak kaparbinotuan na nahurang lobii mangido hami mangielek tuhat na mamangguhi asanggiat lamar bungar mahuyat tutu
mani uluhon niyak kasudi akka parhalado diak karina mangihut. Nang Sony ako pribadi sebagai pendamping ni Namion niyan mahusahaw song sada pengikut sintua ama situan ni natekos dohin na situa matay otak ni na buhu patu pado aladak porsa dohonok kui tentu siadong do pikirak ku pakat yo pangalah pabahenan nahurang pas tu tongani huriay terlebih di hamu kapar halado nagok do kasitua lo ito kani ruas 10 jari pa 10 sada si majucung dohonok kuma mangido maaf di hamu saluhut na sanggit me dung di pasahat tohona hapangsyunan ni nami marhita Pendeta Resort boy matutudyak karena nami hutuk pe dang mangula secara fisik ina nami on ditongan ni huriay ala ditongan ni akka ulon na asing huria parsaho taon do akka punga marga pe do ditongan ni keluarga ng pinopar na pe lambar bungaran matutuha sangapan itu hadla di paralat na sila mulati di hamu parhalado nami terlebih ulon ni huria na mga letik di hami sa laksoni di akka ruas akka na mga leon nakasiroha di hami parhitian ni na nami nabungo masadaron tutongan ni ruasi dung diula tohonan na si 26 taon ni mulai ati madito hatta mulai ati madita salhut na salinay mangido mapaw di suri haurangan nami baik ina nami keluarga ng songoni au tapuji matuhat tahasa po madimana dami manang dihita ganub suri akka na makapusimana mulai ati ma Upasata mima partikian mandok mauliate ima parjolo sian utusan ruas dungi diuduti manon sian utusan parhalado pinasahat matu utusan ruas ni huriata. Pangido haima tu utusan ruas sian amang M Tambunan mandok mulyate Shalom dihita saluna mulyate madi tuhata di parpungota di bagas joron itu anon berdala dusude ulota denggan madok maribu-ribu mahita tutuani madok mulyate disok kami inang situa Silitonga Bor Silitonga madok mulyate mahami sian ruas sa godang ni godang na madok mulyate di pakubasyo muna inang di bagas joroni tuhata di HKBP Raja Walion nang pensiyok kamu inangan non sian bagas joroni tuan HKBP Raja Walion totong mahamu deliaon hai pason gajang ni umur sudiak ke keluarga totong diramoti Tuhan di dia mau pemangalak kainang totong diramoti Tuhan songonata korni estomi naking namadok bulona yang mertua ho ihut to Tuhani ina kor estomi naking madok mulyate mamu inang songonata ni Pendeta naking alana sahat do pehamu pensiun di apakala sadarion satu luar biasa dari inang pakubasyo muna 26 tahun luar biasa sangat inang madok mulyate mahami nang sian ruas sa gudang di gudang na terlumobi sianau wek opat di pangurupan muna inang sa berdoamu mengurupi kami wek opat inang suang-suang ma pemainang boladong kesalahan nami sian ruas nang sian wek opat terlumobi inang dah mulyate ma shalom.
Utusan sian parhaladu. Salam amanginang. Jadi naparjolo ulihat mga di tuata di bata pardega basa nasoni no parsa kami sude pendeta Bultimer nang Bilpro dohot sude perhalado nang sude akaruas diuriatta na terbobi na hadir pada tikion saotik terko kami ma song pardalan nami rapak do inangon berhobas di uriaton khususnya di Wekopat. 8 tahun maita inang rapak makubasi di uriaon. Semangat di inang selamaon luar biasa. Nang pe dora sudan, nang pe cuaca tidak memungkinkan, tetap do hadir di tengah-tengah pertanyaan. Nang ape ulaun na adong khususnya di Wekopat. Jadi soni nang hala amang situ amang opung liana doli. Ngau rasa namang kebersamata di Wekopaton. Soni nang perjuangan muna nama dohoti ala inang situa boru cilitonga. Idia pe pertanyaan tetap do hadir ala amang. Jadi puji Tuhan ma satu sadarion boru beta pajupang ibas hai pason amang sebajutak opung doli opung liana doli. Sudah kebersamata suka duka di uriaton. Upasataimnya mau lihat itu kamu. Saya yang dia matutu di letuata dia mu hai pason. Termobi umur nagajang asa totong hita tetap mas semangat inang ngang saat tohonan itu ialah inang tanya kok kamu tong hami aka prahlado na adong di uriaon asa saat kami menyelesaikan tugas nami satu umur 5 tahun asa tong ma lem Jaya atau lem belga huriaton tujuloni arion. Boleh hati matong tu amang sibajutak na tong do aktif di huriaton saun na jolo mantan ketua persiapan resort Rajawali sekaligus mai ketua peresmian HKP Rajawali. Jadi sejarah tetap tercatat amang. Saya bekau mai jadi contoh tuaka generasi penerus di uriaton. Asalam marsanga puriaton tu joloni arion. Bolo adong hata nami pabenan nami nasara marang dahurang ditiki kebersamata khususnya di Wekopat. Kami minta maaf. Jala totong ma nian hamu tetap ma makubasi pasaton hatari Tuhani di dia pihamu berada. Jadi selamat menjalani masa pensiun Tuhala inang bersilitonga. Tetap semangat, Tuhan memberkati. Butima. Marinde mahita sian bukuene nomor 750 tolu ayat tolu jala jongjong mahita saluhutna. Asa poli Tuhan
akon ma peleata ale debata amanamina di Banua Gijang hodo harorwani saluhut sileon-leona denggan dok nasauli basa na mauli utus hupasahat ami masih anani lehon mi tuhami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti aso parhasea kami pelianon patimbulon na rajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tondim asalamu tanda hami godang ni silon-lom mi tuhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namina di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya romah rajaunmu, saya saud malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leo matu hami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar homada mena tu tondim. Amin.